Le dije a Alberto que lo amaba más que a mi propia vida. Pero lo abandoné en una noche de Burgos Nevada porque mi familia me recordaba que el dinero no compra la vergüenza social. 10 años después. En la estación del norte. Lo vi bajar del tren con un niño de 5 años aferrado a su mano. ¿Y sus ojos? Su nariz. Su maldita sonrisa torcida eran un puñetazo en mi pecho, mi reflejo vivo. La prueba de que había matado no solo nuestro amor, sino el futuro que juramos en secreto. ¿Cómo podía un hombre que lo tenía todo sentirse tan vacío? ¿Sabiendo que el hijo que creímos imposible ahora caminaba con el hombre que destruí? El olor a humo de locomotoras antiguas aún me persigue en sueños. Mezclado con el perfume barato de Alberto. Ese que compraba en el mercado de Gamonal porque decía que olía a libertad. Burgos siempre ha sido así, un puño de piedra gótica apretado en la meseta. Donde la catedral se erige como un juez silencioso sobre las vidas que se rompen en sus sombras. Yo era Rubén entonces. Un chico flaco de barrio obrero en Villalonquejar. Rodeado de fábricas que escupían humo negro y sueños aplastados bajo botas de obreros. Mi padre trabajaba en la cadena de montaje de automóviles. Turnos eternos que lo dejaban con las manos ennegrecidas y el alma rota, mi madre. En una costurera. Cosiendo uniformes para ricos que ni sabían su nombre. Crecí odiando esa grisura. Jurando que escaparía. Que el dinero me liberaría de las cadenas invisibles de la clase media baja. Alberto apareció como un rayo en una tormenta de verano. En el Paseo del Espolón. Donde los ancianos juegan al dominó y los peregrinos del Camino de Santiago arrastran sus mochilas llenas de culpas. Yo tenía 22. El 24, estudiaba arquitectura en la universidad local. Con el pelo revuelto y una risa que cortaba el viento como un cuchillo afilado. Nos encontramos en una de esas noches de feria de tapas. Cuando las plazas se llenan de casetas improvisadas y el olor a morcilla y vino tinto impregna el aire hasta que duele el pecho. Él servía cervezas en una peña. Yo había ido con amigos a emborracharnos para olvidar exámenes. Nuestras miradas se cruzaron sobre un vaso derramado. Y algo se encendió, no fue romántico. Fue crudo. Como si dos animales heridos reconocieran su propia sangre. Esa noche. En un callejón detrás de la Plaza Mayor. Nos besamos por primera vez. Sus labios sabían a sal y a rabia contenida, mis manos temblaban contra su espalda. Sintiendo los músculos tensos de alguien que carga el peso de un secreto. No sé qué coño haces conmigo. Murmuró él contra mi cuello. Y yo respondí con un beso más profundo. Porque las palabras sobraban. En Burgos. Amar a un hombre no era un pecado mortal en los 90. Pero era un susurro que podía costarte el trabajo. La familia. La dignidad. Mi padre. Con su bigote gris y sus chistes machistas. Me habría echado a patadas, la sociedad. Con sus misas dominicales en San Lesmes y sus corridas en el Coliseum. Nos habría mirado como a bichos raros. Pero Alberto y yo no pedíamos permiso. Empezamos a vernos en rincones olvidados, el puente de San Pablo al anochecer. Donde el río Arlanzón lame las piedras como un amante traicionado, los bancos del parque de Fuentes Blancas. Ocultos entre sauces que susurran secretos al viento. Al principio. Era puro fuego, cuerpos enredados en mi piso compartido en Gamonal. Donde las paredes finas filtraban los gemidos de vecinos y el tráfico de la N1. Él me contaba de su infancia en un pueblo cerca de Atapuerca. Donde los huesos de homínidos se desenterraban como recordatorios de que el hombre siempre ha sido salvaje en su deseo. Somos como esos cavernícolas. Decía riendo. Trazando mapas invisibles en mi piel con sus dedos. Yo le hablaba de mis ambiciones, quería ser arquitecto. Diseñar edificios que desafiaran el cielo de Burgos.
No solo remiendos para fábricas. Pero bajo esa pasión ya latía el veneno. Su familia era devota. Procesiones de Semana Santa con capuchas puntiagudas que ocultaban rostros arrepentidos, la mía. Pragmática. Pero con un machismo que se transmitía como gripe en las cenas familiares. Con los años, el fuego se convirtió en hogar. 10 años exactos. Desde aquel beso hasta la noche que todo se quebró. Nos mudamos a un ático en el centro, cerca del Arco de Santa María, con vistas a la catedral que nos juzgaba desde lejos. Alberto dejó la universidad por un trabajo en una constructora. Yo terminé la carrera y entré en una firma que me catapultó. El dinero empezó a fluir, primeros contratos en Madrid. Luego en Bilbao. De repente. Era Rubén el prometedor. El que firmaba cheques con 6 ceros y conducía un Audi por las calles empedradas de Burgos como si la ciudad fuera mía. Alberto lo celebraba conmigo. Pero sus ojos se nublaban cuando hablábamos de futuro. Casémonos. Le dije una noche. Borracho de cava en el balcón. El río. Amargo, en España. 2 hombres no se casan. Rubén. ¿Se esconden? Pero el dinero compra ilusiones. Viajamos a Barcelona. A una clínica discreta donde invertimos en un sueño loco, un hijo nuestro. Vía gestación subrogada en Estados Unidos. Era 2015. El matrimonio igualitario ya era ley. Pero en Burgos seguíamos siendo fantasmas. Elegimos a una donante anónima. Semen mío. Y 9 meses después nació Mateo, ojos verdes como los míos. Pelo oscuro como el de Alberto. Lo trajimos a casa envuelto en mantas. Y por un momento, creí que habíamos vencido al mundo. Alberto lo acunaba cantando nanas en castellano antiguo. Y yo, exhausto de vuelos transatlánticos, juraba que nada nos separaría. Sin embargo, el abismo se abría bajo nuestros pies. Mi familia empezó a presionar, mi hermana, casada con 3 hijos. Me pinchaba en las reuniones. ¿Cuándo te casas tú? ¿Rubén? No querrás morir solo. Mi padre, con su artritis y su orgullo herido, murmuraba sobre la sangre que no continúa. Y el negocio, inversores conservadores de Valladolid. Banqueros de Madrid que guiñaban el ojo a mi soltería, insinuando que un compromiso adecuado abriría puertas. Alberto lo veía venir. El dinero te está cambiando, me dijo una noche, mientras Mateo dormía en la cuna. Yo lo negué. Pero en el espejo veía a un extraño, trajes Armani, relojes que costaban fortunas, y un vacío en el pecho que ningún cheque llenaba. La Vica CHA me empezó con pequeñas grietas. Alberto renunció a promociones porque no quería ser el maricón visible en la obra. Yo aceptaba cenas con amigos de la firma, donde las esposas me presentaban hijas solteras. En casa, las discusiones eran cuchillos romos. ¿Por qué no luchas por nosotros?, me gritaba él. Y yo respondía con excusas de estrés, de plazos. Mateo crecía ajeno, balbuceando papá RU y papá AL. Y cada risa suya era un recordatorio de lo que arriesgábamos. Pero el de Nenen era insoportable, las miradas en la calle cuando salíamos con el carrito. Los susurros en la panadería de la calle Vitoria. El peso de la catedral que parecía aplastarnos con su piedra eterna. Una noche de invierno. Nevando como solo nieva en Burgos, copos gruesos que tapan pecados. Mi padre sufrió un infarto. En el hospital. Rodeado de tubos y pitidos.
Me tomó la mano, hijo. No dejes que el mundo te robe la herencia. Cásate. Ten nietos de verdad. Fue el detonante. Volví a casa y encontré a Alberto preparando la cena. Mateo jugando en el suelo con bloques. Tenemos que parar. Le dije. Las palabras como vidrio roto en mi garganta. Él se quedó quieto. El cuchillo en la mano temblando. ¿Qué coño dices? Le expliqué, la familia. El negocio. La normalidad que exigía el éxito. Tú eres mi éxito. Sollozó él. Pero yo ya había firmado en mi mente el divorcio invisible. Lo abandoné esa noche. Dejando las llaves en la mesa y una nota, perdóname. Es por lo mejor. Me mudé a Madrid. Subí como un cohete en la firma, proyectos en Europa. Una fortuna que me compró un piso en Salamanca y un círculo de amigos que ignoraban mi pasado. Pero cada noche. En la soledad de sábanas de hilo egipcio. El fantasma de Alberto me visitaba, su risa en el espolón. Su cuerpo contra el mío en el puente. El llanto de Mateo que no oía al irme. Llamé una vez. 2. Pero él no contestó. Bloqueé los recuerdos con trabajo. Con amantes anónimos en hoteles de 5 estrellas. Pero el vacío crecía como el río Arlanzón en crecida. Arrastrando todo. 10 años pasaron como un borrón, y yo. Millonario a los 38. Con una vida de portadas en revistas de negocios. Pero hueco por dentro. Volví a Burgos por un contrato en la restauración de la Cartuja de Miraflores. Un capricho nostálgico. Bajé del AVE en la estación del norte. Esa reliquia de ladrillo rojo rehabilitada como centro juvenil. Pero aún oliendo a hierro y despedidas. El sol de diciembre filtraba rayos oblicuos por las claraboyas. Iluminando el andén como un escenario de teatro. Y entonces lo vi, Alberto. Más delgado. Con canas en las sienes que no recordaba. Bajando del tren regional de Bilbao. Llevaba una mochila gastada y... ¿De la mano? A un niño de unos 5 años. Con mi pelo revuelto y mis ojos verdes. Mirando el mundo con esa curiosidad feroz que yo tenía de pequeño. El mundo se detuvo. Mi corazón latió como un tambor roto. Y caí de rodillas detrás de una columna. Oculto como un ladrón en mi propia ciudad. Él no me vio, reía con el niño. Señalando el arco de Santa María visible desde la ventana. Mira. Mateo. Eso es Burgos. Nuestro hogar. Nuestro. El niño, mi hijo. Tenía que serlo, se parecía tanto a mí que dolía. Un clon perfecto de lo que había negado. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y por primera vez en 10 años. Sentí el peso real de la traición, no solo lo había abandonado a él. Sino a la sangre que compartíamos. Al futuro que construimos en sombras. Me quedé allí. Paralizado en la estación. Mientras el bullicio de viajeros me rodeaba como un río indiferente. El eco de anuncios por megafonía, próximo tren a Madrid. Vía alta velocidad se clavaba en mi cráneo como clavos. Alberto caminaba con esa gracia suya. Intacta pese a los años. El niño trotando a su lado. Charlando sobre el tren grande que vuela. ¿Cómo había pasado? ¿Cómo había envejecido él en silencio? ¿Criando solo a nuestro hijo en la ciudad que nos vio nacer y nos obligó a escondernos? Me levanté despacio. Las piernas de plomo. Y los seguí a distancia. Como un espectro en las calles empedradas que conocía de memoria.
Burgos en diciembre es un lienzo de luces tenues, guirnaldas en el Paseo del Espolón. El olor a castañas asadas en la Plaza Mayor. Y el viento cortante del Arlanzón que azota las mejillas como un reproche. Ellos torcieron hacia la calle Vitoria. Esa arteria larga y recta que une el centro con Gamonal. Donde el tráfico de buses ronronea como un animal herido. Me mantuve atrás. El corazón en la garganta. Observando cómo Alberto cargaba al niño cuando se cansaba. Susurrándole algo que lo hacía reír. Ese niño Mateo obtenía mi mandíbula. Mi forma de fruncir el ceño ante lo desconocido. Lo habría llamado así por el santo de los viajes. ¿Por los que nunca hicimos juntos? Cada paso suyo era un eco de mis propios infancia. Corriendo por esos mismos barrios obreros. Soñando con escapar. Entraron en un bloque modesto en las afueras de Gamonal. Un edificio de los 60 con fachadas agrietadas y balcones llenos de macetas marchitas. Yo me detuve en la acera opuesta. Bajo un farol que parpadeaba como mi pulso. La puerta se cerró con un clic definitivo. Y allí estaba yo. Millonario de 3 pisos en Madrid. Mendigando migajas de una vida que tiré a la basura. Esa noche no dormí, reservé una suite en el Hotel Rice Palacio de los Salones. Cerca de la catedral. Pero sus muros góticos me oprimían como una celda. Recordé las noches en que Alberto y yo nos escapábamos al monasterio de las Huelgas. Tumbados en la hierba. Planeando una vida lejos de prejuicios. Tendremos un hijo. Decía él. Y le enseñaremos a amar sin miedo. Yo asentía. Pero en el fondo. El miedo ya me carcomía, el miedo a perder el ascenso. A que mi padre muriera sabiendo la verdad. A que el mundo de cristal que construía se rompiera. Al día siguiente. Fingí normalidad, reuniones en la Diputación. Bocetos para la cartuja que ignoraban el caos en mi cabeza. Pero mi mente era un torbellino, ¿cómo contactarlo? ¿Qué decir después de 10 años de silencio? Mandé un mensaje anónimo desde un número desechable, vi a Mateo en la estación. Necesito hablar. La respuesta llegó horas después. Seca como el páramo castellano, déjanos en paz. Rubén. Has tenido 10 años para eso. Su nombre en la pantalla fue un puñetazo, aún lo tenía guardado. Como una herida que no cierra. No obedecí. Lo seguí de nuevo. Esta vez al colegio de Mateo en el barrio de San Pedro de la Fuente. Alberto lo dejaba en la puerta. Besándolo en la frente con una ternura que me partía el alma. El niño entró corriendo. Mochila al hombro. Y él se quedó un momento. Mirando el cielo gris como si buscara respuestas en las nubes. Yo salí de mi coche, un Mercedes negro que desentonaba en esa calle de bloques grises, y me acerqué. Las manos sudadas pese al frío. Alberto. Mi voz salió ronca. Un graznido irreconocible. Él se giró despacio. Y en sus ojos vi el abismo, no odio puro, sino una fatiga profunda. Como si llevara 10 años cargando un yugo invisible. Vete. Rubén. No hay nada aquí para ti. Intenté hablar. Balbucear excusas sobre arrepentimiento. Sobre cómo el éxito era ceniza sin él. Pero él levantó la mano. El éxito te costó a Mateo. ¿Sabes lo que fue criarlo solo? Las noches en urgencias cuando tenía fiebre. Las miradas en el parque porque, ¿dónde está el otro padre? Las cartas del banco porque mi sueldo no alcanza para 2. Su voz temblaba. Pero no rompía, era acero forjado en el fuego de la traición. Me contó fragmentos. A regañadientes. Mientras caminábamos por el río.
lejos de oídos curiosos. Después de que me fui, vendió el ático y se mudó aquí, a un piso de alquiler en Gamonal, trabajando doble turno en la misma constructora. Mateo creció creyendo que su papá Rubén había muerto en un accidente, una mentira piadosa que ahora me quemaba como ácido. Le dije que eras un héroe, murmuró Alberto, con amargura. Pero los héroes no abandonan. Pregunté por el dinero que envié anónimamente al principio. Transferencias que él rechazó. No quería tu limosna. Quería tu presencia. Cada palabra era una astilla en mi carne, yo, que había construido imperios de hormigón. Me sentía pequeño. Un niño regañado en la sombra de la catedral. Los días siguientes fueron un purgatorio. Lo acosaba con llamadas. Con notas dejadas en su buzón, déjame verte con Mateo. Solo una vez. Él cedía a medias. Reuniones en cafés del centro donde el bullicio de turistas del camino nos blindaba. Hablábamos de todo y de nada, de la restauración de San Gil. De cómo Burgos había cambiado con las peatonalizaciones. Pero el elefante en la habitación era Mateo. No entiende de millonarios ausentes, dijo una vez, sorbiendo un café solo. Le basta con mis cuentos antes de dormir y el fútbol en el parque. Yo insistía, ofreciendo cheques, promesas de mudarme de vuelta, de revelar todo a mi familia. Pero en sus ojos veía la de duda. ¿Podía un hombre que lo dejó por ambición cambiar ahora? ¿Por culpa? La Vica CH se acumulaba como nieve en los tejados, noches en que lloraba solo en mi hotel. Recordando el tacto de su piel, mañanas en que lo veía llevar a Mateo al mercado, comprando pan y frutas con monedas contadas. Y el contraste me ahogaba. Yo comía en restaurantes de estrella Michelin, él en la cocina de un piso húmedo. El DNN era palpable, mis inversores notaban mi distracción. Mi hermana llamaba preocupada desde Valladolid. Rubén. ¿Estás bien? Pareces un fantasma. Y lo era, un fantasma rondando los restos de su propia vida. Una tarde. En el castillo de Burgos. Subimos las ruinas consolidadas por el cerro, con vistas a la ciudad que se extendía como un tapiz medieval. Mateo jugaba con piedras. Ajeno. Y por un momento fingimos ser una familia. Alberto me dejó tomarlo en brazos. Y el peso de su cuerpo, tan liviano, tan mío, me rompió. Papá ¿por qué llora el señor? Preguntó el niño, señalándome. Alberto lo apartó suave, es alergia al polvo. ¿Cariño? Pero yo sabía la verdad, alergia a la libertad perdida. A la paternidad robada. Esa noche, solo en mi suite, escribí una carta larga, confesando todo, el miedo que me paralizó, el remordimiento que me carcomía. La dejé en su puerta al amanecer. Y esperé. La respuesta llegó como un trueno en la meseta, no con palabras, sino con silencio. 2 días sin noticias. Y Burgos se volvió opresiva. Sus murallas medievales cerrándose sobre mí como una trampa. Paseaba por la calle de Fernán González, bordeando la catedral cuya fachada gótica me escrutaba con ojos de piedra, recordándome pecados bíblicos. ¿Cuántos amantes como nosotros habían caminado estas calles? ¿Ocultos en las sombras de los arcos mudéjares? El camino de Santiago traía peregrinos con conchas en las mochilas. Buscando redención, yo buscaba lo mismo. Pero sin bastón ni fe. Solo con el peso de mi cartera y mi culpa. Finalmente,
Alberto accedió a una cena. No en un restaurante elegante, nada de tus lujos, Rubén, sino en su piso. Con Mateo ya dormido. Subí las escaleras estrechas del bloque en Gamonal. El olor a guiso de lentejas filtrándose por debajo de la puerta como una invitación humilde. Él abrió. Camisa arremangada manchada de salsa. Y por un segundo. Fue como si el tiempo no hubiera pasado, su sonrisa tentativa. El desorden acogedor de libros apilados y juguetes en el suelo. Cenamos fabada asturiana que él había cocinado, receta de mi abuela. De un pueblo cerca de aquí. Y el vino tinto barato aflojó las lenguas. Habló primero. Voz baja para no despertar al niño, de cómo el primer año fue un infierno. Noches en vela con Mateo llorando por los dos papás. Facturas acumulándose como nieve. Vendí todo lo que pudimos, el coche. Los muebles. Trabajé en negro un tiempo. Hasta que la constructora me dio un puesto fijo. Yo escuchaba. El tenedor quieto. Imaginando su soledad en esa misma cocina. Acunando a nuestro hijo mientras el mundo giraba indiferente. ¿Y tú? Dijo él al fin. Ojos fijos en su plato. ¿Qué excusa traes ahora? El millonario arrepentido. ¿Listo para jugar a las casitas? Le conté la verdad cruda, como en Madrid. El éxito era un vacío disfrazado de aplausos. Amantes que duraban una noche. Fiestas en áticos donde el champán ahogaba el eco de su voz. Cada edificio que diseño tiene un hueco. Confesé. Como el que dejé en ti. Lágrimas rodaron por mi cara. Saladas como el río que nos vio besarnos. Él no consoló, se levantó. Sirvió más vino. Y habló de Mateo, como le enseñaba a dibujar la catedral desde el balcón. Como lo llevaba a Atapuerca a cazar huesos de antepasados, para que supiera que el amor no es lineal. Que la familia no necesita papeles. Es fuerte. Como tú eras antes. Dijo. Y el antes cortó como un bisturí. Esa noche. No dormimos juntos, me fui al amanecer. Con su beso casto en la mejilla quemándome como hierro. Pero el de Nenen crecía, empecé a visitarlos más. Tardes en el parque del Parral. Donde Mateo pateaba un balón y yo fingía ser un tío lejano. Él me llamaba señor Rubén. Curioso. Tocando mi reloj caro como un artefacto alienígena. Alberto observaba. Tenso. Corrigiendo cuando el niño preguntaba demasiado. Papá Al dice que viajas mucho. ¿Es verdad? Asentía. Mintiendo, sí. Pero Burgos es mi hogar. Cada encuentro era una cuerda floja, risas forzadas. Silencios cargados. Y en la noche, solo en mi hotel. El pánico de perderlo de nuevo. La presión externa se sumó al caos. Mi asistente llamó desde Madrid, los inversores preguntan por el retraso en Miraflores. ¿Estás bien? No lo estaba, las noches las pasaba escribiendo emails incoherentes. Borrachos de nostalgia. Mi familia olfateaba algo, mi madre. En una visita sorpresa. Me encontró mirando fotos antiguas en el móvil, Alberto y yo en el espolón. Sonrientes como idiotas. ¿Quién es ese chico tan guapo? Preguntó inocente. Mentí, un viejo amigo. Pero el secreto carcomía. Como las esguevas subterráneas de Burgos que arrastran suciedad bajo las calles pulcras. Alberto empezó a ceder. Grietas en su armadura. Una noche. Después de que Mateo se durmiera viendo dibujos. Nos besamos en la cocina.
torpes como adolescentes. Sus manos en mi nuca. Mi cuerpo respondiendo con hambre de años. No prometas lo imposible, murmuró él contra mis labios. Pero siguió, llevándome al sofá donde el aire olía a su colonia barata y a hogar. Fue crudo. Urgente, cuerpos chocando con la rabia de lo perdido. Gemidos ahogados para no despertar al niño. Después, tumbados en silencio. Él trazó mi pecho con un dedo: si vuelves a irte, ¿te mato? Reí. Pero en el fondo, el miedo latía: podía yo, con mi vida de maletas y contratos, encajar en esta rutina de pañales y cenas frías. Los días se volvieron rutina adictiva, mañanas dejando a Mateo en el cole. Tardes en la Cartuja discutiendo planos, Alberto, con su ojo arquitectónico, me sugería mejoras que yo ignoraba por orgullo. Pero el Vic ACH ambullía bajo la superficie. Vecinos chismosos en Gamonal murmuraban al verme llegar en mi coche: ¿ese es el novio nuevo de Alberto? Él lo ignoraba. Pero yo veía las arrugas en su frente profundizarse. Y Mateo, el niño, empezó a aferrarse a mí, llamándome RU en secreto, dibujándome como un superhéroe en sus cuadernos. Cada abrazo suyo era una cadena que me ataba, pero también un recordatorio de la mentira que sustentaba todo. Una tarde en la romería de la Virgen Blanca, subiendo al castillo con la procesión, el cielo se abrió en tormenta. Lluvia torrencial, como lágrimas divinas, empapándonos mientras la multitud cantaba. Mateo lloraba en mis brazos, aterrado por los truenos. Y Alberto, cubriéndonos con su chaqueta, me miró: esto es la vida real, Rubén. No hay helicópteros de rescate. Esa noche, en su piso, discutimos por primera vez en serio. Yo propuse mudarnos a Madrid, con escuelas mejores, un piso grande. Él explotó: ¿quieres llevarnos a tu jaula dorada? Aquí estamos vivos, no expuestos como trofeos. Sus palabras fueron un espejo: yo no ofrecía amor, sino compensación por mi ausencia. El DNN alcanzó su pico cuando mi padre murió. Un segundo infarto. Esta vez fatal. En su sillón viendo el Burgos CF. Volé de vuelta. Pero antes, confesé a Alberto: nunca le dije la verdad. Murió pensando que era un fracaso. Él me abrazó, fuerte, y por un momento fuimos invencibles. Pero en el funeral, en la iglesia de San Nicolás, mi hermana me acorraló: Rubén, ¿quién es el tipo de Gamonal que te envía flores? ¿Otro capricho? El secreto se resquebrajaba. Y con él, mi fachada. Regresé a Burgos cambiado, dispuesto a todo. Organicé una cena familiar sorpresa en el piso de Alberto, mi madre, mi hermana, Mateo correteando. Os presento a mi familia, dije, voz temblorosa, mientras Alberto servía vino con manos firmes. El silencio fue ensordecedor, mi madre palideció. Mi hermana tartamudeó preguntas. Mateo, inocente, trepó a mi regazo: abuela. RU es mi papá. El caos estalló: gritos, lágrimas, portazos. Mi madre se fue sollozando: has matado a tu padre 2 veces. Alberto me miró. Herido, te lo advertí. El mundo no cambia tan fácil.
Esa noche. Solo con él. El peso nos aplastó. Tal vez sea mejor que me vaya, murmuró. Yo lo retuve. Jurando, no sin luchar. Pero el daño estaba hecho, el Big ACH. Ahora visible. Nos rodeaba como las murallas de Burgos, impenetrables. Eternas. El escándalo se extendió como reguero de pólvora en la meseta seca. Mi hermana. Con su lengua viperina. Llamó a primos lejanos en Palencia, chismes llegaron a las oficinas de la firma en Madrid. El arquitecto estrella tiene un amigo en Burgos con un crío. Los emails de inversores se volvieron fríos. Contratos en pausa. Yo, que había escalado torres de cristal, sentía el suelo desmoronarse bajo mis pies. Burgos. Con su orgullo nobiliario, muy noble y muy leal. Ahora me escupía como a un traidor, miradas en la plaza del Cid. Susurros en el mercado de las llanas. Alberto se replegó, blindándose como las torres del castillo. Te lo dije. Repetía. Mientras preparaba la mochila de Mateo para el cole. Tu mundo no quiere sombras. Intenté compensar, transferencias directas a su cuenta. Un coche nuevo aparcado en la calle. Promesas de terapia familiar. Pero él rechazaba todo. Ojos duros como el granito de la catedral. No compres mi perdón. Rubén. Cómprate uno a ti mismo. Mateo. Ajeno al huracán. Me buscaba, R.U. ¿Vienes al partido? Cada sí era una victoria pírrica. Un paso en la cuerda floja sobre el abismo. El turning point llegó en una noche de enero. Gélida como el alma de un peregrino perdido. Estaba en mi hotel. Revisando planos de Miraflores a la luz de una lámpara. Cuando mi teléfono vibró, un vídeo de Alberto. Grabado en su piso. Mateo. Con mi rostro infantil. Hablaba a la cámara, papá Al dice que tienes que volver pronto. Porque sin ti el equipo pierde. Luego. La imagen cambió, Alberto. Pálido. Con el niño dormido a su lado. Rubén. Esto no funciona. Mañana me voy a Bilbao. Con mi hermana. Allá hay trabajo. Y Mateo necesita estabilidad. No más huidas. El mundo se oscureció. Corrí bajo la lluvia. El abrigo empapado. Hasta Gamonal. Golpeé la puerta hasta que dolieron los nudillos, él abrió. Ojeras profundas. Pijama arrugado. No te vayas. Grité. Irrumpiendo como un loco. La discusión fue visceral, voces que rebotaban en las paredes delgadas. Atrayendo miradas de vecinos. Tú me abandonaste primero. Le espeté. Lágrimas mezcladas con lluvia. Él contraatacó, y yo te perdoné. ¿Pero a qué precio? ¿Ves cómo tu familia nos destroza de nuevo? Mateo se despertó llorando. Y en ese caos. Lo tomé en brazos. Meciéndolo mientras Alberto se derrumbaba en el sofá. Horas después. Con el niño calmado. Hablamos en susurros. Él confesó el agotamiento, años fingiendo fortaleza para Mateo. Rechazos en citas porque nadie supera a Rubén. La soledad que lo carcomía como herrumbre en las murallas. Yo admití mi terror, creí que el dinero me blindaría. Pero me dejó desnudo. El aire se cargó de electricidad estancada, nos besamos. Desesperados. Cuerpos chocando en el sofá como náufragos.
Pero no fue salvación, fue un adiós disfrazado de pasión. Al amanecer. Con las maletas hechas. Me miró, tal vez en otro tiempo. Rubén. Pero ahora. Elijo paz. Lo vi partir en el tren regional. Desde el andén de la estación del norte. Mateo agitaba la mano por la ventana. Sonriendo inocente, Alberto. A su lado. Evitó mi mirada. El pitido del tren fue un lamento. Y cuando se perdió en la curva hacia el norte. Caí de rodillas en el frío cemento. El dolor fue cegador, no un grito. Sino un vacío sordo. Como si me hubieran extirpado el corazón sin anestesia. Tétrico. Caminé por las calles vacías. La catedral un gigante indiferente bajo la niebla. Llamé a mi hermana. Confesando todo, era mi amor. Mamá. Y lo perdí por vosotros. Su silencio al teléfono fue peor que insultos. Días de niebla interna, cancelé el contrato de Miraflores. Vendí acciones para reflexionar. Burgos se volvió mi cárcel voluntaria, paseaba por el espolón. ¿Dónde nos conocimos? Tocando bancos como reliquias. El remordimiento era un compañero constante, ¿y si hubiera luchado antes? ¿Y si el dinero no hubiera cegado mi coraje? Amigos de Madrid llamaban. Preocupados, vuelve. Rubén. Esto es una crisis de mediana edad. ¿Pero qué crisis supera la de un padre que ve a su hijo partir sin mirar atrás? El punto bajo fue en la Cartuja de Miraflores. Solo en la capilla de la Virgen. Donde la luz filtra a través de vidrieras como juicios divinos. Arrodillado. Lloré hasta secarme. El eco de mis sollozos rebotando en las bóvedas. No pedí perdón a Dios, no creía en él. Sino a Alberto. Al aire. A Mateo. Salí cambiado, no roto del todo. Sino despellejado. Listo para sangrar verdad. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en la Plaza Mayor. Sino un susurro en la quietud de una iglesia olvidada. Semanas después de su partida. Conduje a Bilbao bajo un sol traidor que cegaba como mentiras. La ciudad vasca era un contraste brutal con Burgos, rascacielos modernos contra montes verdes. El Nervión rugiendo como mi pulso. Lo encontré en un piso modesto en Deusto. Gracias a una prima que aún me hablaba. Llamé a la puerta al atardecer. El mar invisible oliendo a sal y promesas rotas. Alberto abrió. Sorprendido. Con una camiseta de la constructora manchada de cemento. Rubén. ¿Qué coño? No esperé invitación, entré. Cerrando la puerta suave. Mateo jugaba en la sala con bloques. Alzando la vista curioso, ¿el señor de Burgos? Asentí. Voz quebrada, sí. Campeón. He venido a quedarme. Alberto cruzó los brazos. Barrera infranqueable, no hay nada que quedarte. Rubén. Aquí estamos bien. Pero vi la grieta, sus ojos rojos. El desorden de cajas a medio desempaquetar. El cansancio de un hombre que huye sin huir del todo. Nos sentamos en la cocina minúscula. Café humeante entre nosotros como niebla. Hablé primero. Sin adornos, vendí todo en Madrid. La firma. El piso. Los relojes que tanto odiabas. Regresé a Burgos. Al piso de Gamonal. Esperando. No por culpa. Alberto. Por amor. El río. Amargo,
Amor que se vende al mejor postor. Contraataque. Voz firme, ¿no? Amor que se redime con acciones. Quiero ser padre. Tuyo. De Mateo. Legal. Público. Sin sombras. Silencio pesado, Mateo entró. Trepando a mi regazo sin pedir permiso. Y en ese gesto inocente. El dique se rompió. Alberto lloró entonces. No sollozos dramáticos, sino lágrimas silenciosas que rodaban como lluvia en vidrieras. Me aterra creerte. Confesó. 10 años fingiendo que no dolía. Criando solo porque era lo mejor. Pero verte con él duele más que el vacío. Le tomé la mano. Áspera de trabajo manual, entonces. Hagámoslo real. Volvamos a Burgos. Yo hablaré con tu familia. Con la mía si queda algo. Seremos visibles. Joder. Él dudó. Pero el niño. Ajeno. Nos unió, papás. ¿Jugamos al tren? Reímos. Quebrados. Y en esa risa, el clímax se desplegó, no una declaración grandiosa, sino la decisión callada de rechazar el exilio. Regresamos juntos. El viaje en tren, un bautismo, Mateo dormido en mi hombro. Alberto mirando el paisaje con ojos nuevos. En Burgos. El reencuentro con su hermana fue tenso, lágrimas. Abrazos forzados. Pero ella cedió al ver a Mateo feliz. Mi familia era otro campo minado, mi madre. En una cena en las llanas. Tartamudeó, si te hace feliz. No era aceptación plena, sino tregua. Y bastaba. Alquilamos el piso de Gamonal de nuevo. Yo buscando trabajo local en restauraciones. Renunciando al jet set por tardes de fútbol en el Parral. El clímax se asentó en lo cotidiano, una noche en el puente de San Pablo. Con Mateo corriendo adelante. Nosotros de la mano bajo las luces. Te quiero. Dije. Simple. Sin adornos. Él respondió, lo sé. Y eso es lo que duele menos ahora. No fue honoro. Pero fue nuestro, un corte de cordón. Un rechazo al silencio que nos había aprisionado. La ciudad. Con su río murmurante. Pareció aprobar, un viento suave. Como un suspiro colectivo de sus piedras antiguas. Pero la vida no es cuento, las secuelas mordían. Chismes en la constructora de Alberto. Miradas en el cole de Mateo. Yo. Adaptándome a un sueldo modesto. Sentía el pinchazo de la pérdida económica como un moretón. ¿Eres feliz? Preguntaba él en las noches. Cuerpos enredados en sábanas baratas. Más que nunca. Mentía a medias. Porque la felicidad era frágil. Un cristal en manos temblorosas. Los meses se deslizaron como el arlanzón en primavera, caudalosos. Impredecibles. Lavando heridas pero dejando sedimentos. Instalados en Gamonal. La rutina nos tejió de nuevo, mañanas de café fuerte y besos robados. Tardes llevando a Mateo al cole por la calle Vitoria. Donde los buses rugen como recordatorios de vidas ajenas. Yo encontré trabajo en una firma pequeña de restauración. Remendando iglesias góticas que susurraban historias de amor prohibido. Alberto ascendió. Su expertise en construcciones sostenibles ganando contratos en el polígono de Villalonquejar. Mateo. Con 6 años ya.
Nos dibujaba como superpapás en la catedral. Ajeno a las sombras que aún acechaban. La curación fue lenta. Como el deshielo en las cumbres de Atapuerca. Mi madre visitaba. Trayendo dulces caseros y preguntas torpes, ¿cuándo os casáis de verdad? Reíamos. Explicando papeles ya firmados en secreto. Ella tocaba la cabeza de Mateo. Murmurando, es igualito a tu abuelo. Y en ese lazo frágil. Pagábamos deudas. Mi hermana. Más dura. Tardó en ceder, una cena en la Plaza Mayor. Con tapas y vino. Donde soltó, me costó. Pero verte feliz. Vale la pena. No era perdón total, era coexistencia. Y en Burgos. Donde la lealtad es moneda. Bastaba. Alberto pagó su precio en cicatrices internas, terapias en el centro de salud. Donde confesaba miedos a perderlo todo de nuevo. Yo lo acompañaba. Escuchando cómo el abandono lo había dejado con un pozo de desconfianza. Sueños donde yo desaparecía en trenes lejanos. A veces te miro dormir y pienso, ¿es real? Decía. Mi respuesta era acción, renuncié a lujos residuales. Vendí el Audi por un utilitario familiar. Me uní a una asociación LGTB local en el Arco de Santa María. Marchas discretas por visibilidad. No era héroe, era reparador. Cosiendo lo rasgado con hilo grueso. Mateo fue el bálsamo, su primer gol en el parque. Gritando para RU y Al. Nos unió en euforia pura. En su cumpleaños. En el castillo con vistas a la ciudad. Soplamos velas juntos. Y él pidió, que siempre seamos tres. Lágrimas disfrazadas de risas, esa noche. En casa. Hicimos el amor lento. Celebrando no la pasión salvaje. Sino la quietud ganada. Pero la vida cobra peajes. Un inversor viejo de Madrid. Enterado. Boicoteó un proyecto, no trato con esos. Perdí el contrato. Noches de rabia contenida. Alberto me calmó, es su pérdida. Nosotros ganamos paz. Y tenía razón, el dinero. Ese falso Dios. Ahora era sirviente. No amó. Viajamos poco. Pero profundo, un fin de semana en las huelgas. Picnic bajo los castaños. Contando a Mateo cuentos de caballeros que amaban sin armaduras. El final no es un lazo perfecto, es un nudo marinero. Resistente al tirón. Una mañana de otoño. En el espolón. Con hojas doradas crujiendo bajo pies. Caminamos los tres. Mateo corre adelante. Persiguiendo palomas, nosotros. De la mano. Lentos. Míralo. Dice Alberto. Voz suave. Es nuestro reflejo. No tu sombra. Asiento. El sol calentando la piedra fría, sí. Lo es. Burgos se extiende a nuestros pies. No como juez. Sino como testigo. ¿Valió la pena el precio? La traición. El exilio. ¿El regreso sangriento? Quizás no hay respuesta, solo esta, en el espejo de un niño. Veo no un millonario perdido. Sino un hombre entero. ¿Y eso? En la ciudad de huesos antiguos. ¿Es redención suficiente? ¿O solo el comienzo de otra batalla? El viento del Arlanzón susurra. Indiferente. Y seguimos caminando.